Mbukeli, sesilishaye saliphephetha-ke ihora lokuqala. Zikhalile-ke ngoba phakathi kwezinto ebesiyiphethe amaphephandaba sayikhininda isigaxa after sigaxa. Wembukeli, uyazi nge-weekend khona oke wathi ufonela ubaba wengane yakhe emtshela ukuthi ingane ayinabisi kholosa. Wavele wathi ubaba, hhayi nami anginayo into yokuphuza, ngiyaphuziswa lapho engikhona. Manje-ke naye uma ngabe womile akatshela abakhe abangani bamphuzise. Hawu, kodwa ingane nje kuningi, it's a lot. Hayi, ingane bethuna. Hayi ke mbukeli, masiphinde sibhotise sibulise kubo bonke ababukeli bethu. Ngoku ke siphakathi ezikithini senkqubo, nalapho ke siza kuthi siqhubeke siniphakela sinikisela kaloku kulo vimba wethu ngenjongo zokuqinisekisa ukuba nisoloko nisazi ngako konke okusingqongileyo. Mandinganirhalisi ke, nazi indaba. UGerhard Ackerman, owafunyanwa netyala lokudlwengula umntwana ngenyanga kaTshazimpuzi, uza kugwetyelwa kwinkundla ephakamileyo eRhawutini namhlanje. Umengameli uCyril Ramaphosa uthi amazwe amahlanu enhlangano iBRICS azobhunga ngokwengezwa kwamanye amazwe kule nhlangano ngesonto elizayo. Khalisinci sakhe enhlizweni yami. Sanibonani bafethu, ninjani? This is your boy Mduduzi Ncube and you're watching Ekhaya Jikelele, where we give you izindaba, we give you music and we give you entertainment. Bafethu, please stay tuned from Mondays to Fridays. Sibangene sithi ngelanga linyeke kolunga konke shwe. UGerhard Ackerman, owafunyanwa netyala lokudlwengula umntwana ngenyanga kaTshazimpunzi, uza kugwetyelwa kwinkundla ephakamileyo eRhawutini namhlanje. U-Ackerman wayekufunyaniswa enetyala lokuba nemifanekiso yamanyala yabantwana. Wabekwa ityala kunye nowayesakuba ngujaji Paul Kennedy, owasweleka ngokuzibulala emva kokubanjwa kwakhe. Kulindeleke ukuthi umbuso ubize omunye ufakazi ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa uma sekuqhubeka namhlanje inkantolo ephakeme ehleli ePitoli. Ngesonto eledlule kwabizwa ongoti ababili abacwaninga imininingwane egcinwe komakhalekhukhwini, kanti-ke bahlanu abalisa ababhekene necala lokubulala uMeyiwa obe unozinti weBafana Bafana. Ngesonto eledlule u-Elphas Mashawana watshela inkantolo ukuthi imininingwane yatholwa komakhalekhukhwini babantu ababesendlini kubulawa uMeyiwa ayizange iguqule. Yize kunjalo-ke wehluleka ukuthola imininingwane yabe igcinwe kumakhalekhukhwini kamufi uSenzo Meyiwa. Ityala lonyawontle uTimothy Omotoso liyaqhubeka kwinkundla ephakamileyo yeGqeberha ngale ntseni. Igqwetha elithethelela okaOmotoso liza kuqhuba nokupheka lisophula ingqina leshumi elinesibini kwityala uVuyiseka Nontlanzi. UNontlazi uxelele inkundla ngoLwesihlanu ngaphambi kokuba imiswe ukuba akakhange anikeze imvume kuwo wonke amatyala ezenzo zesondo atyabekwa wona okaOmotoso. Xeshikweni ephekwa esephulo, uGoodman uthe uVuyiseka unyanzelisiwe luloyiko nokugrogriswa. UOmotoso nabatyholwa ababini, uLusanda Sulani noZukiswa Sitho, bajongene namatyala ngama-62 nayamane kwizityholo zodlwengulo, ukuxhatshazwa ngokwesondo, ukuthwalwa kwabantu kanye nokurhuphiliza. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa uthi abaholi bamazwe amahlanu enhlanganweni iBRICS bazobhunga kabanzi ngokwengezwa kwamanye amalungu kule nhlangano. Lokho kuzokwenziwa engqungqutheleni yalamazwe ezobe ihleli eGoli ngesonto elizayo. Maningi ngembukeli amazwe asekhombise ukuthi afisa ukuba ingxenye yamazwe eBRICS ngenhloso yokuhlomula ebudlalwaneni bezomnotho phakathi kwalamazwe. This formation It represents 31.5% of global GDP. So it's slightly larger now even than the G7. So that's the size of market that we potentially could participate in. So I think that's the first important thing. The second thing is, how do we unlock those opportunities so that you reduce the risk of debt trap and you reduce what is a pedestrian at best economic growth at the moment, and many, many distressed economies around the world. I think the key here is we need to return back to multilateralism. And as a council, we're agnostic as to where the trade and investment comes from. The only criteria for us, so whether it comes from east or west or north or south, the only criteria for us, what represents the best economic, trade, commerce and investment opportunities for our country. And industrialization, manufacturing, post-pandemic recovery are all very important elements, but all underlined and underscored by a need to strengthen multilateralism. There's a concern that we are moving into a more sort of polarized world. As we speak now, close on to 20 or so other countries want to join BRICS, and they want us to admit them into the BRICS family. So at this summit, we are also going to be discussing the prospect of whether BRICS grows beyond the 5 countries or not, and many countries, some 20 or so, are lining up, standing at the door and saying we see that BRICS as an important forum that focuses on development, focuses on progress. We want to join. So we've admitted some into the bank. Now some don't only want to be in the bank, they want to come through the front door and be members of BRICS as well. So we are going to be discussing that as well. Iziko elijongene nokusombulula ingxaki ezijongene nabantwana iChildline lithi lixhalabile intlupheko egquba ulutsha kweli. Oku kuza emva kwezehlo ezimbini ezahlukeneyo zokuzibulala kwabafundi kwiphondo laseRhawutini. Lana kusekhaya likaLungile Matloga obefunda ibanga lesi-9 eGethiathiye eHammanskraal. Wazibulala ngesonto eledlule, watholwa umama wakhe kanye nosisi wakhe omncane esethule. Ubengakaze asho ukuthi kukhona okumphatha kabi futhi ubengumuntu okhalayo uma engaphathekile kahle. Sisadidekile ngokwenzekile. Abe-Childline eGauteng bathi bakhathazekile kakhulu ngesimo sengqondo sezingane ezisakhula ezibhekene naso. The adult generation of this country to hold very strongly onto our African values, that every child is my child, and to engage with young people who are in trouble in a kind, compassionate, caring manner, and to desist from the high levels of violence that are becoming an absolute pandemic in our country. Children learn from what they see adults doing. Kwesinye isigameko esifanayo, umfundi webanga leshumi esikoleni eSoshanguve watholakala ezilengisile. The emotional well-being of learners is a shared responsibility that requires immediate attention from all of us. As we mourn the loss of young lives, there is a growing determination to prevent future tragedies and to foster a culture of support, compassion and understanding within the educational community. Umnyango udlulisile amazwi enduduzo emndenini eshonelwe, ezikoleni zabafundi kanye nasemphakathini. Umnyango wezenhlalakahle esifundazweni Eastern Cape unxuse abantu abadla imbuya ngothi ukuthi bafune usizo kuhulumeni. Lokhu kuvele enkonzweni yomngcwabo kaBongeka Buso kanye namadodakazi akhe amathathu. UBuso usolwa ngokubulala amadodakazi akhe ngaphambi kokuthi ayibulale naye ngesonto eledlule eGcuwa. Usizi belubhalwe kusapho nezihlobo. Uwanathi, uRabile noRatile bebekwa kwikhaya lokugqibela kunye nomama wabo. Esisehlo sishiye usapho lusothukile. Usapho lukwamemelela kuphando olunzulu ngokuthe kwehla kweli khaya. Sibuhlungu kakhulu silusapho ngokwalo mzuzu, njengoba ibiqalile le nto kule veki ipheleyo, yasiphatha kakubi okokoko. Lukhona utshintsho olwenzekayo njengoba kuye kuqhubeka sinabantu abaphakathi kwethu besincedisa. Nangona nje kungekacaci ukuba lo mzali ngokwenene ubulele abantwana bakhe phambi kokuba athathe obakhe ubomi, kumemelela kwabo bazibona benoxinzelelo bafune uncedo kurhulumente. Noba singathi urhulumente uyabanika abantwana igranti, akho 480 notyisa umntana uqala nge-1st yotsho nge-30th yenyanga, iphela apha esithubeni. Ibenzeke ngoku abantu ufika ikhadi lingekho kuye, likwindawo yokubolekisa imali. Xa ke ngoku ityala liliqhina, aqonde umntu mandisike ndisuse. Ubone ke ngokuba hayi, it's not about iiyunifomu ezikolweni ziyaphuma kubantwana abanezidingo. Ubone ukuthi hayi, it's more than le sityhola yona. I think ikhona ingxaki ye-mental health that as government that we must take care of. Umasipala waseMnquma uncedisile kumsebenzi wokufihlwa kwalamalungu osapho olunye. Uluntu luyabongozwa lusebenzisane xa lubona kukho abo batsala nzima. NdinguLwandile Mbulali, eGcuwa. Sithi yalala kuNatasha Joubert oneminyaka engama-26 ubudala waseRhawutini, othe wathwesa ke isithsaba sokuba nguMiss South Africa 2023 eSunbet Arena ePitoli. Miss South Africa 2023 is Natasha! Untshu Natasha onobuhle basixhenxe bebekhuphisana ngesithsaba esibizwa ngokuba yiMoana, The Tree of Life. UBriony Govender oneminyaka eyi-26 ubudala waseRhawutini uthweswe isithsaba sendawo sesibini kunye noNande Mabala oneminyaka eyi-25 ubudala waseNtshona Koloni ophume kwindawo yesithathu. Bukeli ke, ibikokuqala ngqa ukuba amabhinqa noomama abatshatileyo bangenelele olu khuphiswano lubalaseleyo. Hayi ke mbukeli wam, nam ingathi next year ndizawungenelela uMiss SA 2024, andazi. Right, masithi qhu evenkileni, iqiniseka ugqushi, siyabuya emva kwale ntengiso. Do you use when you keep your fluffy carpet as fluffy as you want them to be? My name is Mbali Nhlapo and I'm a housekeeper. You're going to use a tablespoon of dishwashing liquid, of course your lemon. What does lemon does? It kills bacteria and keep your carpets as fluffy as you want them to be. Half a cup of your rubbing alcohol, aka hand sanitizer, that rates from 70% to 99.9%. And your boiling water. Oh, nice, amazing. It smells so nice already. It smells rubbing alcohol because rubbing alcohol is a cleaner and it kills bacteria. You've got your cleaning cloth and a pot lid. You dip it to your mixture and you start to get your carpet as fluffy as you want them to be. How nice is this? Amazing! How nice, how pretty is this? The point is for you to get your cup. Amazing indeed, mbukeli ekhaya jikelele. Well, umseki kunye nomlawuli we-Sisters at Work uMbali Nhlapo, inkampani yokucoca enikezela ngeenkonzo zokucoca, uthi ke uthanda umsebenzi owoyikwa ngabantu abaninzi. Phambi kokuba avule inkampani yakhe, uNhlapo ke wayesandula ukuphelelwa ngumsebenzi kwivenkile yefenitshala. Ukanti ngoku ke sele esaziwa kwiinkundla zokuxhumana uTikTok ngokwenza ii-videos apho ebonisa abantu iindlela zokucoca izinto ezahlukeneyo. Sikunye naye ke phaa kuZoom. Masikubulise Zandi Nhlapo, sikwamkele enkqubeni. Sanibonani, ngiyabonga kakhulu uMbali Nhlapo. Oh, uxolo. Enye into ndizama ucram ukuthi hi, my name is Mbali Nhlapo and I'm a housekeeper. Kuluvuyo. Enkosi, kuluvuyo kakhulu ukuthi siye ekhaya jikelele into yokubana sibe nodliwano-ndlebe nawe. Ngaphambi njengokuba singene nzulu kwinkampani yakho ne-content oyenzayo phaa kuTikTok, khawusele thuphe nje ukuba ngubani uMbali? Thank you so much. Igama lami uMbali Nhlapho and I'm a housekeeper. I am a wife, a mother of two boys. I am a child to the Hlophe family. I was born in Soweto at Diepkloof, and I am now a housekeeper, a CEO, a house cleaner. This is who I am. I am a housekeeper. Wow. Kwaye siye safumanisa into yokuba umsebenzi uye wayeka umsebenzi kwenye yevenkile zefenitshala apho ubucoca khona izindlu. Khasibalisele into yokubana uye wangena njani kule nto into. Okay. So after ngiyekele umsebenzi a few months, my sister-in-law was supposed to go was going on maternity leave actually. So makaya ku maternity leave we made an arrangement, one yama housekeepers or nannies. So the nanny did not pitch on a Sunday and she's supposed to go back to work tomorrow morning. That is Monday. Wangifonela Mbali ngicela ukuthi ungisize, I can't find a nanny, please help me now, as in like today, and it's a Sunday already. Then ngahlala efonini, ngafonela everyone, church members, friends, and. So I got a lady that is still working for her even today. All right. After 2 weeks of me finding the lady for my sister-in-law, my phone started to be so busy. Mbali, please look for a helper for me. Mbali, please come and clean for me. Mbali, please assist me with the laundry. And I said, oh, okay. So now I am this Mahlanganisa girl. Then that is where Sisters at Work started. So njengokuba waye waphelelwa ngumsebenzi kwenye yevenkile zefenitshala yokucoca ubusebenza kuyo, ingaba kwenzeka ntoni uba umsebenzi wakho aphele? Khawusixelele nje banzi ngalonto. Uphele umsebenzi ngoba beku-retrench company. And the furniture shops were closing down ngaleso sikhathi leso. So umsebenzi waphela and I said, okay, so uphelile manje umsebenzi, what do I do? Then that is where we started. But otherwise it was because we were retrenched. And singatsho mhlawumbi into yokubana i-housekeeping ngumsebenzi endingatsho into yokubana ujongelwa ngaphantsi, abanye bathi hayi angeke ude ube yi-CEO uwenze ube impumelelo njengawe, kodwa wena uthathe uthando lwakho lokuba ucoce wakwenza inkampani yempumelelo. Chaza nje ngokufutshane nje uba ishishini lakho lokucoca lithini kanye kanye, i-Sisters at Work. I-Sisters at Work kahle hle iyi-cleaning company ecleaner trainer ama hotel staff. For instance, I'm telling Sisters at Work. Sisters at Work cleaner on a day-to-day basis. Your homes, your offices, every day. Sisters at Work, it is where it employs ama sisters and ama brothers. Hence, we've got sisters at work and brothers at work. We then employ ama sisters and ama brothers so that they take care of your home. When now you take care of your work, let us take care of our work. Now, Umbali personally, Umbali Nhlapho is training ama housekeepers that wanting to become better housekeepers, or that wanting to work at hotels, to work at the cleaning companies. Because loving what you do, you understand it and do it better. And before, we used to take our housekeepers down because of whatever that was happening in the past. Now, you become a housekeeper by choice. Not because you are desperate. No. Because you love and you want to be a housekeeper. Wow, and ndiyayithanda into yokubana you went the extra mile. Zange mhlambe uthi no, ndizoba yi-housekeeper for myself, kodwa olulwazi noluthando ndinalo ndiyafuna into yoba ngaba mhlambe ndiluthelele nakwabanye abantu. Ndifuna ke ngoku singene kwiividiyo zakho zakuTikTok. Unabalandeli abangamawakawaka. Ndiyarhalela nje ukuyazi ukuba xa wawuqala ukusebenzisa eli qonga likaTikTok yintoni ubufuna uyizuza, kuba ndithe xa ndijonga ii-comments ngoku, hayibo ngulo uyabuza into yokubana ndiyiklina njani isinki yami iblockile, ndifuna ukucoca oku, ndifuna ukukhupha njani i-bleach stain. Sentsho abantu bafuna ukwazi, senditsho ulithemba lamakhaya amanintsi. Yintoni ubuqonda uba xa ungena kweli qonga ufuna ukuyizuza? You know, when I mangena ku TikTok, it wasn't my idea. It was actually my son's idea. Uthe njengoba uyabona ukuthi ngihlanganisa ama DIYs, ngenza amateki ngalawo, ngenza ama sneakers ngalawo. Athi mama, why ungathatha ama video ufake ku TikTok? Ngithi no, but phila i TikTok yenu for ukujiva kwenu. Athi no mama, I download the TikTok. That is where TikTok started it. And now the way it has grown and the way it is helping so many households, I'm actually so happy and so thankful. Wow. And nam ndingatsho into yokubana ngenene iqonga likaTikTok nabalandeli bakunikeze olwathando, kwaye nangendlela nawe ozipresenta ngayo uyenza mani into yokuklina ingabi ngathi yinto nje, kodwa it's like ithande le nto yenzayo, noba uyaklina, serve it with excellence. Ukuba mhlawumbe kukhona abantu abafuna ukuxhumana nawe ngeenjongo zoshishino, okanye omnye ethi, "Hey, khawuzonditreyinela umntu wam olapha endlini, ingathi akenzi zona, ndifuna isandla sakho," sike sithi, okanye nawe mhlawumbe bayafuna into yokubana ungenelele kuloo mashishini abawenzayo, bakufumana phi? Bazongifumana ku-info, i-email address yethu ithi info@sisteratwork.co.za, info@sisteratwork.co.za. Amanamba, it's 079 305 6951, 079 305 6951. And please buy, they must buy themselves a cleaning book. There is a cleaning book that is available with 105 of your DIYs and 50 of your home hacks. The more you know, the better you save money, the better you save time. And all our social medias is info@sisteratwork.co.za, Mbali Nhlapo, all around the housekeeper. Wow, and bendisazawungena kanye kuloo nto yencwadi, because ndithe xa ndiphenyuza phaa kuTikTok ndabhaqa i-comment ethi, "Sisi Mbali, ndicela incwadi." Ndaqonda uba hayibo, ukwabhalwa nencwadi. Xa ndithi ndiyajonga, kulapho ufunxisa ulwazi malunga nendlela zococeko. Asikwazi into yokubana sikuyekele ungadlulisi amazwi kubabukeli bethu. Mhlawumbe uba ngaba mhlawumbe uyaqala ukubona kakulandeli kuTikTok, ungathi mhlawumbe what is the must have umntu olinina okanye ongubhuti endlini yakhe uqinisekisa into yokubana ucocekile, noba nje ungasipha nje ii-hacks ezintathu? Ii-hacks ezintathu, ndiyabulela kakhulu. A must have when you're keeping your home smelling great and fresh at all times, of course, you've got to have vinegar. Why do you have got to have vinegar? Because vinegar is a deodorizer, it descales and it kills bacteria. So that is a must have. Of course, having yourself essential oil, any of your choice, any essential of your choice will keep your home smelling amazing. Now, open your windows at all times. That on its own, it's just a bonus of giving your home a nice, great, fresh smelling home. I can go on. I can take the whole day. I can go on and go on. That is what I can say just currently. Amafestile mawavuleke kungena umoya. Sisi Mbali, enkosi kakhulu ngexesha lakho. You're not only a housekeeper, but you are a gem. Siyazidla ngawe siyi ekhaya jikelele. Thank you, Mama. Kubulela mna, ndiyabulela kakhulu. Right, mbukeli wam, lo ke mbukeli besithetha naye nguye uMbali Nhlapho, owazuza ke indumasi kumakhasi ezonxibelelwano phaa kuTikTok ngeevidiyo zakhe ezifundisa abantu indlela ezahlukeneyo zokucoca. Qiniseka ke into yokuba uyamlandela kumakhasi nawe xa ufuna into yokubana ufumane ii-tips and hacks. Kanti ngoku rhabula ufince kuqikelelo lwemozulu. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele, sibonge kakhulu ukuthi usahlanganyele kanye nathi lapha ekhaya. Njengoba nje ezemidlalo ziyingxenye yempilo yansuku zonke, kwabanye ke zigcina ziyindlela yokuyiphilisa. Phezu kwalokhu ziphinde zibambe futhi neqhaza elimqoka emphakathini ukuthuthukisa phela ezinye ke inhlaka zomnotho. Konke lokhu kubalula ubumqoka bokuthuthukiswa kwamakhono kanye nengqalasizinda yezemidlalo emphakathini. iKhula Sande Sports Development iyinhlangano engenzi inzuzo eyasungulelwa ukuvundulula nokuhlakuleka amakhono ezingane esakhula ey'ndaweni zasemakhaya. Namhlanje ke mbukeli sixhumana nomsunguli walenhlangano ngohlelo lwezokuxhumana lokumshayela ke ucingo okuwuThobela Thoba. Sikubingelele Thobela, sikwamukele ekhaya jikelele. Ngiyabulela sisi, ngiyabulisela kubamameli. Sibonge kakhulu ke ngesikhathi sakho namhlanje kuseni. Thobela, sicela nje uqale usazise ukuthi kungani wakhetha ukuthi usungule lolu hlobo lwenhlangano, yini owabe uhlose ukuyizuza ngayo? Ndingumuntu othanda isport isikakhulu, ndiyabathanda nabantwana. Ndikhule ndifunda kwezi zikolo kuthiwa previous model C schools, apho ndandibona khona into yobana kwezaa zikolo we have all the opportunities zobana sidlale isport, sizi-expresse physically. But apho ndikhule khona I noticed into yobana those opportunities zinqabile for abantwana abatsha. That is why saqala uKhula Sande Sports Development, ukwenza into yobana sinike abantwana abancinci the opportunities zoparticipate kwisport abasithandayo. WeThobela, awagcini nje kuphela ngokugxila ke kwezemidlalo, kepha futhi ke niphinde nicije nezingane nakwezinye izingxenye zempilo. Kubaluleke ngani nje ukuhlanganisa isikole kanye nezemidlalo? Kubaluleke kakhulu sisi wami, because ukuze umuntu akwazi ukuzimela uyayinida imfundo. Sinyanzelekile afunde akwazi ukuzimela xa emdala. Isport ke sibalulekile ngoba siyakwazi unika abantwana i-opportunities zobana bakwazi ukufikelela kwindawo, kwizikolo eziphakamileyo, bakwazi nokufikelela kwi-tertiary institutions ngenxa yemfundo yabo. So isport kunye nemfundo zibaluleke macala, ayikho ebaluleke more than enye. Ngaphandle kwezemidlalo kanye nezemfundo Thobela, ingabe zikhona yini ezinye ke izinhlaka noma ke ezinye ama programs eninawo enicija ngawo izingane? So kule program yethu yo coach abantwana isport, kunyanzelekile sijonge into bana batya njani in terms of nutrition. So through i-funding esiyifumanayo siyazama nokuncedisa apho, because they come from ifamily ezisokolayo, ngelinye ixesha bayasokola nezinto zokutya. So siyazama ke nosupporta through i-nutrition program yethu as long as sinayo i-funding available to assist. So siyayibona into yobana ibalulekile into yobana umntana makakwazi ukutya ukutya okuzamkhulisa, ukutya okuza kunika amandla, akwazi ufocusa kule nto ayenzayo kwisport, akwazi nofocusa naxa eseklasini. WeThobela, iziphi ezinye ke izinhlaka enisebenzisana nazo ukuqikelela phela ukuthi izingane zithola ke ukuqeqeshwa okusezingeni elifanele? Ngiyezwa ukuthi ubala nokuthi indaba zo funding njalo njalo, ingabe nisizakala kuphi? At the moment sifunda ngu-Grassroots Youth Development. It's an organization based e-Eastern Cape. I-programs zethu ke siziqhuba eQumrha, e-Alicedale kunye nase-Addo, which is the rural communities around the Eastern Cape. We did have a lot of funding a couple of years ago. Sisalindele ke ukuva if sizakwazi now sifumane kwakhona i-funding from iLotto. But our main funder is Grassroots Youth Development, and basinika i-grants on a monthly basis, and it is those grants ezizenza sikwazi ukuqhuba ezi programs zabantwana, sibakhuphe kwezindawo abahlala kuzo, bazoparticipate kwi-competitions zokubaleka. Sinabantwana abarepresenta i-Eastern Province Athletics kwi-cross country through the program. Sinabantwana who have just come back from i-National Rugby Week, amantombazana that just came back from a National Rugby Week eJoburg, and bonke abantwana sibasupporta through the funding esiyifumana e-Grassroots Youth Development. Njengoba sike sabalula ke ezemidlalo, ingabe bakhona yini abantu abasemkhakheni wezemidlalo ke enisebenzisana nabo? Sisebenza kakhulu ne-Eastern Province Athletics. There is a local fitness center esebenza kunye nayo apha eBhayi, kunye ne-academy ye-coach ye-athletics. So sibambisana kunye nabo. Bayasincedisa ke ekuqinisekiseni into yobana abantwana bethu bakwi-programs ezi-organized zesport ezizabanika i-opportunity to progress further, bangapheleli kule community yabo, bacompete at provincial level and at national level. We've got three national champions, two national champions kwi-1500 meters kwi-track and field nakwi-half marathon, a lady that won SA half marathon championship ngoMay. So through Eastern Province Athletics and other stakeholders, we are able to give abantwana the opportunities to participate outside of i-communities zabo, bakwazi nokuya kwezinye ii-provinces. Oh, Thobela, ngiyakuzwa ubala o-provincial nani. Ingabe ke bakhona yini ungitshela ukuthi ngobani laba abadlali esenibakhiqizile ke abesebekulawo mazinga kodwa wabala? Sinomfana apha ongu-Aphelele September. Aphelele September, he is the current national record holder in 1500 meters with boys under 19 Elson. No Indiphile Kosana, who is the current SA half marathon champion in the junior category. So ngabo bobabini ke abantwana abagqamileyo at the moment for iKhulasande, but bakhona ke nabanye abangaphansi kwabo abarepresenta i-Eastern Province Athletics kwi-cross country nakwi-track and field events. Zaze zajabulisa ke lezo ndaba. Sibonga kakhulu ke Thobela ngesikhathi sakho. Siphinde sinifisele nje njengenhlangano inqubekela phambili nezindlela zenu ikhanye, niqhubeke nenze konke ke lokho okuhle. Siyabulela, sisingos kakhulu for the opportunity. Siyabulela. Siyabulela. Umbukelelo bekuThobela Thoba ongumsunguli wenhlangano ke iKhulasande Sport Development. Njengamanje kasinje qu eyitolo sizobuya emva komzuzu. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ukuthi ke usahlanganyele kanye nathi lapha ekhaya. Namhlanje ke sivakashelwe nguHlobisile wakwaMahlangu. Yena ke ungumqondisi kweyithinta imidlalo yeshashalazi. Mningi kakhulu ke imisebenzi yenziwa uHlobisile, kanti kuma nje umatasatasa lapha eVets uzosichazela ke kabanzi ngalokho. Asikubingelele Hlobi. Akwande sisi. Kunjani? Awasivukile singezwa ngakini. Awu siyaphila nathi, sijabule kakhulu ukuthi uze uzosivakashela namhlanje lapha e-studio. Awusemhle sana. Ngiyathokoza. The colors. Ngifana nawe. Uyabona ukuthi ziyahambisana nalaba amakhala zethu la. Yawa ngithe uqala ngathi hayi man. Awuthi Okay ke Hlobi, awusixoxele nje ukuthi ena wena uthanda i-theater, imidlalo yeshashalazi. Kungani uthanda yona kakhulu mangabe kuqhathaniswa nekamabonakude? Into engayitsho ukuthi ngiyo indlela mina engifaka enginakho ku society ukuthi kube i society enqonywana, ukhe wabona. And into engiyithandako ngechashalazi ukuthi yinto yanje ukuthi umbukeli uhleli lapha nomlingisi naye uhleli lapha, konke okwenzakalako uyakuzwa nawe egazini, ukuthi ukhona ukuthi urelate msinya khulu ukudlula lokho yana uqale kumabona kude. Manje ungixoxela nje uma ngabeke umdlalo lapha emashashalazini, uma kube kune play umdlalo kwesizohamba uyodlala, thatha isikhathi esingakanani mhlawumbe uthi ulungiselele, noma uma ngabe unikezwe iscript kukuthatha nje how long ukuthi uthi yabona manje I'm fully prepared? Kuya ngokuthi inyanga mina kimi ilingene. Kuya nokuthi umdlalo ongangani nawo uthatha isikhathi esingangani. Njengomqondisi kuzokuthatha isikhathi eside khulu ngoba nokutlola ngiyatlola, ukuthi kosele uqale ukuthi umdlalo wakho ukhamba njani, ubize nabalingisi bakho nihlale phasi nifundeke iscript senu nibone ukuthi ningakwazi ukuberegisana. So a month, 3 months depending ukuthi umdlalo loyo unjani. Ngiyabona ushayezwa ukuberekisana. Manje ngiyabona ukuthi ulimi lwesiNdebele ilona olusebenzisa kakhulu lapha emidlalweni yakho yeshashalazi. Ngabe ngokubona kwakho mhlawumbe ulimi lwesiNdebele luqhakanjiswa enough uma bekuzwa kwezese emashashalazini, okanye mhlawumbe khona okunye okungcono osangenziwa? Awa khona okungcono khulu okungenziwa. Na ungathi uyaqala abekho abaningi abatloli noma abaqondisi abesiNdebele, okungikho lokho engizama ukuthi nami ngithuthukise isikhethu ngokuthi ngitlole ngesiNdebele begodu imibereko yethu sifake. Ngaphandle apha ngesiNdebele, ukuze abantu bakwazi ukuthi babone ukuthi nesiNdebele naso sinokudla man, kunalokhu esinakho nathi esingakuphosela. Manje maphi-ke nje ama-project osuke wawenza nje njengoHlobisile? Unyaka lo ngoMarch bekunemdlalo wami obowudlala e-South African State Theatre obizwa ngokuthi Ngumma Ongibelethako, okhuluma ngobudlelwane bukamma nomntwana nokubaluleka kwakho, nokuthi kubanga imiphumela enjani ubudlelwane lobo nabungasi right, kubanga imiphumela njani ephilweni bomntwana womntazana, nokuthi ngivuselele ukuthi njengabomma nabantwana babantazana sinakekele ubudlelwane bethu begodu senze isiqiniseko sokuthi siyalungisa imichapho endleleni. Usually uma ngabe ababhali beqala bebhala basuke be-inspire something, bese bagqugquzelwe into ethize ukuze bebhale. Manje ngesikhathi ubhala ke lowo mdlalo lo mayelana nobudlelwane phakathi komama nengane yakhe, kwakuyini owuyicabangile ngesikhathi uhlezi ucabanga ubhala lo mdlalo? Shuthi nami bese nginomntwana, ngabona ukuthi angifuni ukuthi ngithole mhlambe lapho kungakakhambi kuhle khona nami ngidlulisela kumntwana nami. Kutsho ukuthi ngabona ukubaluleka kokuthi kulungiswe mani, nokuthi angifuni ukuthi umntwana nami ngimlimaze, ukhe wabona naye afike emhlabeni abe umuntu obhalelwa ukuthi azi-express ngebanga lokuthi uvelelwe ma-trauma athize, ukhe wabona. So ngibone ukuthi kubalulekile ukuthi siyicale indaba leyo, ngoba esikhathini esiningi njengomzonsundu asiboni njalo okubalulekile ukuthi umntwana akhule, kodwana asiboni ukuthi ngendlela esimkhulisa ngakho kungaba nomthelela nokuthi uvela njani ephasini nakwabanye abantu. Ikakhulukazi nje ngoba ngiyabacabanga khona abanye ababa young mom, uthola ukuthi uthola umntwana esase early, naye akazi kahle, usangumntwana akakwazi kahle ukukhulisa umntwana, gcine lokho sekumbangela ke inkinga umntwana ekhula. Mhlawumbe ungathini nje abazali for example ukuthi iyiphi advice ongayisho ukubabonisa ukuthi ba relate kanjani nabantwana babo? Into engingayitsho ukuthi bangakuthathi kancane ubudlelwane babo nabantwana babo. Nababona ngasuthi mhlambe banama-trauma noma banama-mental health issues angabangela ukuthi bangakwazi ukukhulisa abantwana babo kuhle, abakhambe bafune isizo ukuze bavele kuhle ebantwaneni babo, bakhona ukuthi abantwana babo nabo kusasa babe baholi aba-right. Manje ngike ngamentiona i-Wits lapha, manje lezi ezamashashalazi wayifunda khona eWits? Ngafunda eTshwane University of Technology. Nje I'm furthering my studies, studying a postgraduate diploma in applied theatre. Ngifuna ukuthi ngenze umbereko yokuthi ngingenelele in communities ngisize. I have a passion for youth development, so khulukazi ngikho ngiseWits, begodwa kunomdlalo engiwulungiselelako ozokuba ekupheleni kuka September. We are still in the planning stages, ezokudlala lapha eWits theatre, emakhaya theatre, Drama for Life. Nawo loyo uqale khulu abantu besifazane. Yes, ngoba bengisazosho njengoba nje sisenyangeni yewomandla, mhlawumbe zikhona yini inhlelo noma ke imidlalo ekhona in the pipeline ekhuluma nje ngembokodo? Iye, awa, kunomdlalo engiwulungiselelako umalukazana engiqophelela phambili, khulukhulu ukhuluma ngokuthi njengabafazi fanele sibuyele emandleni ethu wokuba feminine, ukuthi singa esikhathini sanje singoba kunezinto eziningi ezenzakalako sibona ngasuthi kosele sithathe indawo yamadoda, kodwana into engiyibona ukuthi kunamandla ukuthi sibe babantu abanakekelako, isitjhaba sizokwazi ukuthi sisibuthelele sisakhe ngendlela efanele. Naturals ngolimi lwesiNgisi sifudumeza amakhaya, ngoba vele balulekile ngiyo leyo. Yes, hayi ngiyayithanda lento oshoyo. Manje ke Hlobi, ungathini nje kumuntu naye osafisa ukuyibona elapha emkhakheni wezeshashalazi, imidlalo ke yeshashalazi kanjalo mhlambe nakumabona kude, ungam-advise nje uthini? Into engingayitsho ukuthi umuntu azimisele, begodu kunentshijilo eziningi ozoqalana nazo, utsho ukuthi kosele uyazi into oyifunako begodu uqiniseke ngayo. Uqiniseke ngayo ngoba nawe uqinisekile ngeyakho. Manje ke Hlobi, awungitshela ke umuntu mhlawumbe ofuna ukuxhumana nawe noma ofuna ukukuza in one of your plays, ukuthi na uxhumana kanjani? Ngingu embellished_M EMBE 1L. SHED_M on all my social media platforms. That's Instagram, TikTok, Twitter. Hlobisile Mahlangu on Facebook. Embellished_M. Embellished_M. Ha, sibonga kakhulu ke Hlobi ngesikhathi sakho sisi namhlanje. Sikufisela nje konke okuhle engathi izinto zakho zingahamba ngelayini. Ngiyathokoza kakhulu. Siyabonga kakhulu ke lowo mbukeli bekuhlobisile ke ebesixoxisana naye mayelana nezindaba zalapha ema theater kanjalo nako mabonakude. Okwamanje ke mbukeli ke sinje eyitolo siyabuya emva komzuzwana.